Inggih sané mangkin kalanturang antuk pamilet nomor 20, indik galah katur durus. Mimi, jegég bagus sami semeton titiangé, punapi gatra semeton? Inggih, yéning becik, sadurung titiang masatua, titiang mapantun dumun nggih. Ngiring ka Pasar Kumasari, meli canang miwah jaja Bali. Ngiring lestariang seni budaya Bali, majalaran antuk masatua Bali. Nah, semeton seneng mirengin satua? Yéning seneng, pirengang mangkin titiang jagi masatua, satuan titiangé mamurda I Raja Pala. Om Swastiastu. Ada koné katuturan satua I Raja Pala. Kacerita di Désa Wanakeling ada anak truna bagus madan I Raja Pala. Kaginané ia sadina-dina tuah maboros ka alasé. Sedek dina anu, I Raja Pala luas ka alasé maboros, saha sregep piranti maboros, minakadi panah, tumbak, miwah keris. Nah, disubané I Raja Pala neked di alasé, saget ia nepukin buron kidang ngliwat. Mara ukona numbak I Kidang, I Raja Pala makesiab. Ningeh suaran anak istri angawang-ngawang. Mara ia nyuléngék ka langité, saget ia nepukin anak istri-istri makeber di ambarané. Ditu ia ngemigmig. Yéh, adi tawah pesan anak leleh bisa makeber. Apa ia totonan? Apa manusa? Apa betara? Apa tonya? Ah, paling melah ané jani, lakar tutug dogén uling betén. Nah, disubané Raja Pala joh masusupan ka tengah alasé. Saget ditu ia nepukin anak istri-istri tedun masiram di telagané. Ditu ia ngemigmig. Béh, lacuré mula sing dadi kelidin, ageté mula sing dadi kepung. Nah, né mirip mula sedian déwéké lakar payu ngantén. Ditu lantas metu manah I Raja Pala ngemaling selendang anak istri sané masiram di telagané. I Raja Pala ngemaling selendang anak istri ento aji tumbak. Disubana bakatanga, ditu lantas ia magedi uling tongosé ngintip. Nyaru-nyaru maboros. Disubané Raja Pala panggihina lantas tekén anak istri ento sané masiram di telagané. I Raja Pala nyaru-nyaru masliweran negak di sisin telagané sambilanga nyuling. Tepukina lantas tekén anak istri ento laut matakon kéné. Jero-jero anak lanang bagus genjing. Jero-jero anak lanang. Mangdané jero tatas uning sapasira titiang sujatiné, titiang maparab kén Sulasih jero anak lanang. Napi jero wénten ngambil selendang titiangé? Yéning wénten, waliang selendang titiangé jero. Titiang sanggup pacang ngentosin napi kayun jero. Pipis, emas, muah sané lénan, titiang sanggup pacang nagingin. Masaut koné I Raja Pala. Adi, adi kén Sulasih, beli anak nongos di alasé, beli tusing serep sané madan emas, pipis, muah harta brana, anggon beli gena. Apang adi nawang, beli dot pesan sané madan medon jaka wayah. Semeton uning medon jaka wayah. Makurenan utawi nganten. Masaut buin I Niken Sulasih. Beli, beli Rajapala, uli tuni suba ben tiang narka kayun beli. Nah, yéning kéto paidepan beli, apang sida nganggén titiang rabi. Ada pangidih titiang tekéning beli, disubana titiang madué pianak adiri, ditu lakar tiang mawali ka swarga loka. Masaut buin I Rajapala, ngelah pianak abesik, sing dadi nang dadua, nang tetelu apa adi? Nah, yéning kéto keneh adi, beli ngisinin keneh adiné, apang taén dogén nganten. Ditu lantas Rajapala ngajak Niken Sulasih makurenan laut mawiwaha. Ni Rajapala ngajak Niken Sulasih masidikara ngamargiang swadarma pinaka petani magarapan ring sawah. Nah, ditu lantas Niken Sulasih disubana sampun mobot madué pianak adiri adanina I Durma. Disubana I Durma suba matuuh pitung weton, ditu lantas Niken Sulasih nagih semayané tekén Rajapala. Laut mangkin Rajapala sarwi ngomong kéné. Beli, beli Rajapala. Né mula madan pangendan Widi. Suba panumaya titiang patut ningalin buka beli mawali ka swarga loka. Ada pangidih titiang tekéning beli. Sapaningal titiang ring alasé ningalin buka anak i beli lan I Cening Durma. Melahang pesan ngupapira ia I Cening, dumugi rahayu lan dumugi dadi jatma maguna di jagaté. Masaut I Rajapala, "Adi, adi Kén Sulasih, né mula madan semayan adi lan i beli. Kemu suba adi majalan, disubané neked di swarga loka, ada nyén pangidih beli kapining i adi. Tunas icang nyén beli lan I Cening Durma. Dumugi polih rahayu lan rahajeng." Ditu lantas makakalih masawita welas asih. Yéh paningalané ngembeng-ngembeng. Nah, kacaritané jani, I Durma sampun mayusa 10 tiban. Ditu I Rajapala mapitutur tekén pianakné I Durma. Cai Durma, pianak bapa paling wayan. Cening, cening Durma pianak bapa I Déwa. Uling cerik cening katingalin baan mémé. Buin mani bapa masih lakar ngalahin cening ka gunung alasé Nangun Kerti. Jumah cening apang melah. Ningeh pitutur bapan buka kéto, jengis ja I Durma, yéh paningalané ngembeng-ngembeng. Buin bapané nglantur mapitutur. Cening Durma. Ditu cening nyén, cening Durma, ditu nyén cening mlajah di jero pasraman duka. Da pesan nyén cening engsap tekéning masastra. Ditu cening mlajah, plajahin matingkah, ngomong muah mapineh. Nah, disubané I Durma suba mlajah tur di pasraman jero dukuh. Di Durma seleg pesan tur énggal ngresep. Disuban I Durma menék truna, ditu ia sai kabencingah nangkil ring anak agung wana keling. I Durma ditu kaanggén parekan ring puri. I Durma tusing kuangan paongan miwah mapanganggo sané munggah. Tur I Durma inget tekén pitutur bapané muah ajah-ajahan Jero Dukuh. Nah, semeton sareng sami, iraga manumadi di jagaté dadi manusa, éling patut ngrastiti bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, santukan Ida sané ngamolihang karahayuan lan karahajengan. Inggih wantah asapunika, satua sané prasida aturin titiang. Goak ngamah kuud, satua bawak suba suud. Badung Mangupura kirang langkung titiang nunas pangampura. Puputin titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.